Head kuulajat ja kollegit. Urmas Reinsalu ütles oma sissejuhatavas sõnavõtus väga palju olulist ära. Minu jaoks kõige olulisem ongi vastutustundlik käitumine olukorras, kus me kõik oleme ühel meelel selles, et haridus on oluline. Me tajume, et kõik ei ole nii, nagu me ideaalis sooviksime. Ja vastutustunne seisneb selles, kuidas moodi jõuda sellelt ühiselt arusaamiselt, ühiselt tõdemuselt, ühistelt väärtustelt, ühiste otsusteni. Ja teha seda vastutustundega eriti niisuguses keerukas valdkonnas nagu haridus, kus me tegelikult teame, et need otsused kannavad vilja enam vähem ühe põlvkonna või vähemasti ühe koolitsükli pärast. 50, 15, 20 aasta pärast. Et kuidas seda teha? Kuidas selleni jõuda? Siit edasi, sellele küsimusele vastates, kõige üldisemal tasemel on, ka haridust puudutavalt on minu meelest olemas kaks nii erinevat lähenemist, mis kohati tekitavad konflikti ja vaidlust seal, kus selle järgi minu paremat arusaamist pidi puudub tegelik vajadus. On väga palju inimesi, kes avalikult või vähem avalikult on veendunud, et lõppkokkuvõttes taandub kõik rahale. Veel lihtsamaks tehes, need probleemid, millega me silmitsi oleme, olgu siis sotsiaalhoolekandes või hariduses, oleksid lahendatavad, kui eraldataks lihtsalt rohkem raha. On inimesi, kes on täiesti erineval seisukohal ja muuses saavad ka viidata üsna põhjalikele ja headele uuringutele, mis väidavad, et raha ei lahenda ühtegi haridusprobleemi, nii nagu ta ei lahenda ühtegi sotsiaalprobleemi. Tähtis on see sisu, see, mis tegelikult hariduses toimub, mida ja kuidas me õpetame. Ja kõik muu on vahendid selle eesmärgi saavutamiseks. Ühel juhul oleks lahendus lihtne, kogu võitlus tuleb kontsentreeruda rahandusministrilt suurima eelarve välja kauplemisele. Ja teine lähenemine, kui seda lõpuni viia, peaks viima kokkuleppele selles, mida täpselt peaks koolis õpetatama, siis pannakse see kõik kirja, nimetatugu seda siis strateegiaks või õppekavaks. See kehtestatakse ja siis asutakse selle põhjal tööle. Mõlemad lähenemised on minu paremat arusaamist pidi eksitavad ja nende vahel vahet tegemine ei ole ka tarvilik. Mina usun inimeste sisse, nii õppijate sisse kui ka õpetajate sisse. Nii samamoodi umbes kujutan ma hariduses tarviliku muutust, nagu toimus see veidi enam kui paarkümmend aastat tagasi Eestis. Enam vähem samad inimesed, samade oskuste ja õpituga, sama haridusega. Vaatamata jõupingutustele moderniseerida nõukogude elukorraldust ja majandust, haridust, tervishoidu ja mida iganes, ei õnnestunud seda teha. Ükskõik kui head olid ideed ja püüded selle saavutada. Ja siis läbi demokratiseerimise ja ühiskonnakorralduse, mille keskmes on võimaluste loomine, õnnetus kasvatada nii kvaliteeti kui kvantiteeti, elujärge ja rahulolu.
mitte. Tämä ei ole määrällä niin, kuin me tahtnuksimme, aga kindlasti paljon paremmin ja põhimõtteliselt erinevalt kuin ennen. Ja aga hariduses on minu arvates samad lood. Ja meil on vaja rohkem raha. Ja see raha tuleb leida. Ja see raha leitakse. Ja meil on vaja paremaid õppekavu ja õpikuid. Need paremad õpikud ja paremad õppekavad peavad tulema ja ka need kirjutatakse ja trükitakse. Aga see ei saa sündima mitte nii, et kuskilt kõrgelt käskude korrasse kõik ette võetakse, vaid see saab sündima läbi selle, kui luuakse tingimused kõikide osaliste motiveeritud ühistegevuseks. Nii et kõik oleksid huvitatud parimal moel tegutsema. Õpetajad, õpilased ja saama selle eest vääriliselt tasustatud või väärilist tagasisidet. Ja seepärast ongi rõhuasetus kooli korraldusel. Kuidas korraldada seda haridusasja niimoodi, et kõik osapooled ja huvigrupid saaksid realiseerida oma unistusi, ideaale, soove, mitte nii, et me ei motiveeriks neid valesti. Kus me täna oleme? Meil on mõned, isegi paljud asjad väga hästi. Enamus objektiivselt hästi, rahvusvahelises võrdluses hästi. Nendele asjadele võib kindel olla. Loomulikult siis, kui aru antakse, mida konkreetselt silmas peetakse, kui öeldakse näiteks, et hariduse rahastamine on heal tasemel. Või mida mõeldakse sellega, kui öeldakse, et meil on hariduses kõigil võrdsed võimalused. Jah, palju võrdsemad kui enamuses riikides. Meie haridussüsteem on juba suhteliselt egalitaarne ja võrdseid võimalusi pakkuv. Aga me samas teame ka seda, et hariduslik kihistumine on meil probleem ja kohati see süveneb. Me teame seda, et hariduses ei ole raha ülearu või vähemasti konkreetsete vajaduste jaoks ei ole ülearu. Ja nii edasi ja nii edasi. Nende puudustega peame me tegelema. Kus me olime aasta tagasi? Aastal 2008 algatati haridusstrateegia koostamine väga laiapõhjaliselt, väga demokraatlikult. Haridusfoorum kui kõige esinduslikum ühiskondlik organisatsioon haridusvaldkonnas, Eesti koostöökogu kui kõige laiapõhjalisem ja erinevate eluvaldkondade ja huvirühmade huve koondav organisatsioon, koos haridusministeeriumiga püüdsid kokku panna lähte ülesannet haridusstrateegia jaoks. Enam vähem aasta tagasi, veidi enamgi, anti see haridusministeeriumile üle. Ja tuleb tõdeda, hiljem ka slaidi peal, et need põhijäredused, mis see ühiskondlik kogu tegi, olid põhilises osas, olulises osas, valdavas osas kokku langevad nende arusaamadega, mis oli haridusministeeriumis kujunenud ja mida ka mina ametisse asunud haridusministrina jagasin. Sellest tõdeti. Need ongi need teemad, millega me peaksime tegelema korralduslikus mõttes. Mitte kõik teemad, aga need on kõige kiiremad ja kõige olulisemad teemad. Üks osa sellest kõrg- ja kutsehariduse õiglast juurdepääsu kindlustama ning õppekvaliteeti toetava rahastamismudeli juurutamine on tasuta kõrghariduse, vajaduspõhiste õppetoetuste ja mõne muu organisatoorse meetmega ülemäe jõudnud. Kõige viimane punkt seisab meil ees ja me võtame seda jätkuvalt tõsiselt. Esimesed kolm punkti on olulises osas hariduskorraldase kaasajastamise ettevõtmise sisu. See ei sünni ka poliitilises mõttes tühjalt kohalt. See ei ole mitte haridusavalikkuse ja haridusministeeriumi ametnike kokkuleppe. See on ka IRL-i ja kus vähegi pöörab tähelepanu teiste erakondade programmilistele seisukohtadele ka enamuse erakondade seisukohast. Seepärast ma loodan,
strategilist toetust kõikidelt parlamendierakondadelt. Aga midagi tahaksin ma siiski siin eriliselt ära märkida. Usun, et ma ei tee tühje sõnu, tundes ja teades neid inimesi, kes erakonda on edendanud ja arendanud läbi Eesti rahvusliku sõltumatuse erakonna sünni enam kui 20 aastat tagasi. On inimesi ja on poliitilist tahet haridust prioriteediks pidada. See annab mulle kindlustunde, et me suudame tõepoolest ka midagi ära teha. Tänaseks oleme hariduskorralduse kaasajastamist arutanud päris palju. Enamus seisukohti on välja öeldud, nad on ära trükitud ka teile laiali jaotatud materjalides. Siin on palju vaieldavat detailides, aga põhilises osas hakkab minu arvates kujunema arusaamine, kust peaks see edasiliikumine sündima. Need on kolm märksõna. Õpetaja, õpetajaameti sisu ja töökoormus, õpetaja staatus ühiskonnas ja palk ja õpetaja koolitus. Koolitus, esmane, täiendkoolitus. Ideed on olemas. Seaduse eelnõud valmivad. Septembrikuu jooksul valitsusse, seejärel parlamenti. Ja ma loodan, et põhikooli ja gümnaasiumi seadusesse sisse viidavad muudatused võimaldavad vähemasti osa ettepandust realiseerida järgmise õppeaasta algusest. Igal juhul ma tunneksin ennast pettununa, kui aasta pärast meil otsuseid ei oleks ja 1. septembrist me ei alustaks suurema kindlustundega põhiliste otsuste osas. Teiseks kool. Kooli ja koolidirektori kasvanud vastutus, suurenenud õigused ja vahendid selle vabaduse teostamiseks. Ühe märkuse siiski veel õpetajad puudutavalt. Palju neid sõnu on varem räägitud. Ja mulle kohati tundub, et mõnes mõttes oleme me viimastel aastatel nii õpetajad kui koolid, aga ka muudes avaliku sektori valdkondades vabastanud inimesed nii nagu vabastati talupojad maad. Ehk siis loomata tingimusi nende vabaduste teostamiseks. Ja kui me ütleme, et õpetajatel on vabadus kasutada erinevaid õpikuid ja koostada iseseisvalt õppekavu ja töötada välja töölehti ja mida iganes veel, siis mulle tundub, et me ei ole piisavalt mõelnud sellele, kui palju see võtab aega ja ressurssi. Ja missugust tuge me nende õiguste ja vabaduste realiseerimiseks oleme suutnud pakkuda. Seepärast ma loodan, et üks arengusuund lähi aastatel saab olema selles, et niisuguseid toetavaid, soovitavaid, juhendavaid materjale garanteeritud kvaliteedis oleks rohkem. Et me võiksime öelda, et jah, nii koolil kui õpetajal on vabadus otsustada koos partneritega, olgu selleks siis hoolekogu või kaasõpetajad, aga lisaks sellele, kui ta selles otsuses tahab selgusele jõuda, pakutakse talle tuge soovituste näol, mida on ette valmistanud need, kes seda valdkonda tunnevad ja kes valdavad varasemat kogemust. Ja kolmandaks koolivõrk. Koolivõrguga on inimesi hirmutatud. Asjatult. See on kindlasti üks koht, kus ma tahaksin üle kinnitada, et hariduse ruumiline kättesaadavus Eestis on tehnilises mõttes täna väga hea. Ja mitte kellelgi ei ole kavas seda kehvemaks muuta. Küll aga ei saa seda sama asja öelda kvaliteedi ruumilise kättesaadavuse osas. Seda näitavad statistilised andmed, aga veel paremini näitab seda vanemate käitumine, kes oma lapsele parima otsinguil saadavad teda üha kaugematesse ja kaugematesse koolidesse. Ja selle pärast ei ole koolivõrgu korrastamine ja kaasajastamine
ette võetud mitte selleks, et seda kooliteed pikendada, vaid et kvaliteetne haridus tuua lähemale ja tagada selle kvaliteet igal pool, kus seda on sisulistes kaalutlustest vaja. Mida see tähendab? Tänane seadus ütleb, 80% noortest peaks kooli jõudma tunni ajaga. Ja see nõudmine on mõistlik, aga ma arvan, et see on mõistlik gümnaasiumiastmes. Ja seda nõudmist ei ole vaja ei revideerida ega kõrgemaks muuta. Küll aga on see nõudmine liiga kõrge põhikoolide jaoks. Hea ja kvaliteetne põhikool peaks olema poole tunni tee kaugusel vähemasti 90% õpilastest. Ja sellisest standardist kinni hoidmine on võimalik ja see tuleb tagada haridusministeeriumi ja kohalike omavalitsuste koostöös. Mis meil tänaseks on? Tänaseks on meil kasvanud arud tähelepanu haridusvaldkonnale. Meil on arusaam muudatuste vajalikkusest. Meil on valmisolek ja kokkuleppe riikliku strateegia koostamiseks aastateks 2014 ja 2020. See peaks valmis olema 1. septembriks 2013 ja 2013 aasta sügisel vastu võetama. On toetus haridusele ja on selge arusaamine palga tõusu prioriteedist. Palga kohta ütleksin nii palju. Jah, palk peab tõusma. Jah, palk peab tõusma ennaktempos teiste sektoritega, sest õpetajate palk ja haridustöötajate palk on maha jäänud. Aga see palgatõus peab tuginema kolmele sambale. Võrgu korrastamine. Hariduskulutustes suurema osakaalu rahast suunamine palkadeks. Ja kolmandaks, ja samuti vältimatult, täiendav raha riigieelarvest. Seepärast ütlen, et aeg on küps otsustusteks. Sel sügisel tuleb need asjad selgeks vaielda ja loodetavasti parlamendis seaduseks ja seejärel valitsuse määrusteks formeerida. Olen optimistlikum kui aasta tagasi. Arusaamine muudatuste vajalikkusest on olemas, ettepanekud on olemas ja ma loodan, et julgust ei tule puudu ei valitsusega parlamendis. Tänan teid tähelepanu eest. Suur tänu, härra minister. Ja nüüd on võimalik saalist esitada küsimusi, kommentaare, ettepanekuid, kõike seda laadset. Ja palun, enne kui mikrofon tuleb teie juurde, siis küsite mikrofoni, palun. Ja. Kohe jõuab. Suur tänu. Mul on üks küsimus. Nimelt, mõtted olid väga head, aga näiteks pool tundi põhikooli, kas see on jala või autoga? Nii jala kui autoga, kui bussiga, lennuki ja laevaga paljud ilmselt ei käi. Ja Eestis seda tagada paljudel vanematel kahjuks pole võimalik. Nii et sellesse peab suhtuma ülimalt kriitiliselt. Ma ise olen käinud 15 kilometri kaugusel, 7 kilometri ja 3 kilometri kaugusel. Põhiliselt jala ma kujutan neid asju ette. Aga seal, kus ma käisin, enam koole ei ole. Suur tänu. Ja palun siin reas keskel. Ja öelge, palun, kes te olete ka? Karel Haav, Tehnikaülikool. Ma olen tegelenud ka haridusprobleemidega rohkem kui 10 aastat ja käsitlenud nii hariduspoliitikat, koolide juhtimist, kui ka pedagoogilisi protsesse. Ja küsimus ongi nüüd selles, et kui me räägime muudatustest haridussüsteemist, haridussisus on edasi, siis siin sageli taandatakse need reaks praktilisteks probleemideks, milles pole mingit süsteemi ja mille lahendamist ei saagi niimoodi saavutada. Et midagi saavutada, tuleks vaadata neid probleemi
teaduslikul ja üldistatud tasemel, lähtudes teoriatest ja seostada siis pedagoogilised protsessid kooli juhtimise ja hariduspoliitika. Kui me nüüd vaatame tänast päevakava, siis me ei leia siit ühtegi haridusspetsialisti. Siin on Tehnikaülikooli rektor ja endine rektor, kes on kahtlemata head hariduspoliitikud, praktikud, kuid ikkagi ei esinda teooriat. Kas see teooriate hariduse juhtimise ja hariduspoliitika, see on ju ka teooriates uuritud, kas nende ignoreerimine on poliitika või soovitakse edaspidi neid hariduspoliitika ja juhtimise spetsialiste ka nendeks muudatusteks kaasata? Tänan. Aitäh, see on väga kasulik tähelepanu juhtimine, professor Aav. Ma korraldajatel palun järgmine kord teile kutse saata. Nii, aitäh küsimuse eest ja kommentaari eest. On saalis veel huvilisi, kes tahaksid ministrit paar küsimus küsida või kommenteerida. Ja üks härrasmees soovib taaskord küsimus esitada. Ja palun. Jaan Järvik, Tehnikaülikool. Mul on need haridusteemad väga südamelähedased, aga mul on väga kurb, et Eesti televisioon oma võimalusi Eesti hariduse toetamiseks kasutab ülimalt kasinalt. Oleks võimalik näiteks erinevatest koolidest kõige populaarsematele õpetajatele anda sõna, ja siis ka teised õpetajad saaksid näiteks vaadata, teha ka seal loenguid, viia läbi tunde. Kahjuks midagi sellist ei tehta. Kas see ei vääriks tegemist? Aitäh. Avalik õiguslik ringhääling, rääkimata eraringhäälingutest, on oma otsustes vabad ja ütleme siis nii, et poliitiline surveavaldus nende sisule ei oleks kohane. Küll aga olen seda meelt, et hariduslikule dimensioonile võiks, saaks ja tuleks rohkem tähelepanu pöörata. Võib-olla me teeme seda liiga vähe. Võib-olla teeme seda liiga vähe ka sellepärast, et need inimesed, kes meedias töötavad, ei kanna endaga kaasas kõige meeldivamat koolikogemust ja ei oska seetõttu ka seda sel määral tähtsustada. Tulles veidi tõsisemas võtmes tagasi selle teema juurde, mida osaliselt puudutas ka professor Haav. Teadus ja uuringud. Meil ei ole puudust teaduslikest uuringutest. Alati võib öelda, et need võiks olla rohkem ja nad peaksid olema paremad. Meil ei ole puudus ka spetsialistidest ja nende soovitustest. Need inimesed, kes koostasid selle strateegia ja tegid neid järeldusi, mida ma siin demonstreerisin, olid haridusvaldkonna spetsialistid. Ühel hiljutisel pressikonverentsil ma näitasin ajakirjanikele seda uuringute hunnikut, mis on viimase 10 aasta jooksul koostatud Haridusteadusministeeriumi tellimusel nendest vajalikest muudatustest, mida me tahaksime näha. Mida ei ole, on otsused. Otsustest on puudus. Oskusest otsusteni jõuda on puudus. Ja seepärast ma arvan, et nagu ikka elus tuleb teha valikuid ja leida prioriteete, täna ei ole aeg kutsuda ülesse esmatähtsa asjana rohkem asja uurima. Et siis selle varjus rahulikult otsuseid edasi lükata, vähemasti senikaua kuni uurijad pensionile jõuavad. Otsuseid on vaja kiiremini ja nad on võimalikud. Ja see on põhiline põhjus, miks see tähelepanu on ka sellel konverentsil koondatud. Kuidas jõuda otsustani? Kuidas seda teha? Kuidas seda teha nii, et pärast otsustamist tekiks suurem kindlustunne
et me teeme õigeid otsuseid ja et see konsensus oleks piisav selleks, et need otsused ka reaalses elus toimima hakkaksid, mitte ei jääks otsusteks paperil. Nii suur tänu, et on veel võimalus üheks väikseks küsimuseks, kui on huvi. Jah, palun. Tänud, Jüri Tümanok. Kui me koolistruktuuri muutust nägime, siis nägime seda, et gümnaasium peaks lahutatama ära põhikoolist. Ja nüüd siit väikene mõttearendus. Kui laps lõpetab põhikooli, siis ta põhimõtteliselt hakkab juba endale valima elukutset või ametit. Tal on valida kaks suunda, kas ta läheb siis akadeemilisemat suunda, ehk gümnaasiumi, või valib siis praktilise suuna, et läheb mingit ametikooli. Ja põhimõtteliselt ülikooli on võimalik minna mõlemast suunast ka. Et nüüd siin oli näha just seda, et gümnaasiumil oli pandud nagu erinev rõhk, aga kõik see muu ametit andev, ehk praktiline pool oli jäänud välja, et kas see on nüüd mingi kindel mõte või mis seal taga on, et järsku räägite lahti. Aitäh. See väga lai ja ka väga oluline teema. Tõepoolest see soov nende riikide eeskujul, kes oma üldhariduse on struktureerinud alg, põhi ja keskhariduseks, nende riikide eeskujul on soov liikuda olukorra suunas, kus pärast põhikooli langetataksegi otsuseid. Ma ei tahaks nõus olla, ja üsna põhimõtteliselt ei tahaks nõus olla sellega, et meil on olemas siis akadeemiline gümnaasium ja siis kutse või rakenduslik kutse haridussüsteem. Viiuldajad õpivad meil Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias. Ja mul on väga raske mõista, mida võiks tähendada akadeemiline viiuldaja ja rakendusviiuldaja. Või näiteks akadeemiline insener ja rakendusinsener. Või akadeemiline arst ja rakendusarst. Või kui soovite, ka akadeemiline füüsik ja rakendusfüüsik. See vahetegemine annab mingit tähendust, aga see tähendus on kaugelt väiksem kui see, mida tal kiputakse omistama koolikorralduslikus mõttes. Ja see integratsioon peaks olema hoopis sügavam. Hoopis sügavam. Hea teooria kulub ka kaminameistrile ja koristajale ära. Aga veel rohkem on vaja häid praktilisi oskusi igasugustel akadeemilistel jutupaunikutel. Antage mu otsekohene sõnapruuk mulle andeks. Vähemasti ei saada sellesse mõttesse ükskõikselt suhtuda. Aitäh teile. Nii, suur tänu, härra ministrile.